Ҫак эрнере кашни районпа хуларах субботниксем иртеҫҫӗ. Елчӗк ку енӗпе уйрӑмах палӑрса тӑрать. Урамсем таса, кашни йывӑҫ юпана шуратнӑ. Тасалӑх вӑрттӑнлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Вак-тӗвекрен пуҫламалла. Нимелле кашнин хӑйӗн картишне, подъездне, урамне тирпейлемелле. Пахчара чечек акмалла, тайӑлнӑ картана тӑратмалла, ҫурт тулашне сӑрламалла. Тасалӑхпа тирпейлӗх куҫа илӗртет, ыранхи куна шанма май парать. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑ сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ Елчӗксем. Эпир Елчӗксем вообще телейлӗ ҫынсем. Эпир чыслӑха юрататпӑр, тасалӑха. Мӗнле юр кайса пӗтет, ҫавӑн пек эпир тасата пуҫлатпӑр. Пирӗн йӗри-тавра чечек, эпир чечеке юрататпӑр. Организацисем, предприятисем пурте хӑнӑхнӑ, что эпир каждый ҫулах ӗнтӗ ҫавӑн пек йӗркеллӗ каждый хӑйӗн предприяти умне, организаци умне йӗркеллӗ таса, типтерлӗ тытса тӑмашкӑн. Шӑпах ҫакӑн пек муниципалитетсене хавхалантарас тӗллевпе ҫулленех чи таса ял-хулана палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов.